Dyma lyfr cyntaf yn y gyfres Cymeriadau Difyr Stryd y Rhifau gan Manon Steffan Ross. A dyma'r llyfr cyntaf i chi, Sara Sero. Bant â ni. Dyma Sara Sero. Helo Sara Sero. Sut wyt ti? Mae gan Sara Sero dŷ newydd, ond dydy hi ddim yn edrych yn hapus. Be sy'n bod Sara Sero? Mae Sara yn unig. Knoc knoc ar y drws. Helo Sara Sero. Alun 1 dwi. Mae Alun 1 yn byw drws nesa i Sara Sero. Mae o eisiau bod yn ffrind i Sara. Does gen i ddim ffrind, Alun 1. Dim ffrind? Dim un, Sero. Mae gen ti ffrind nawr, Sara Sero. Dwi'n ffrind i ti. Croeso i Stryd y Rhifau, Sara Sero. Mae Alun 1 wedi dod â chacennau yn anrheg i Sara Sero. 2 gacen. 1 gacen i Sara Sero ac 1 gacen i Alun 1. Blasus. Faint o gacennau sydd ar ôl? Dim 1 gacen. 0. Mae Sara Sero yn hapus nawr. Mae ganddi 1 ffrind, Alun 1. Ydych chi'n gweld 0 o'ch cwmpas?